Slam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, akka tettwalim newwi-awen-id tikkelt-agi ttṣawer n tmurt n Leqbayel deg idurar-is, d akini d tama n At Ziki akka tettwalim. D akini d udem n yiwen izem amecṭuḥ daxel lɣar i d-yezgan deg At Ziki, ma d takini d taddart n Berqis. Muqlet kan acḥal tecbeḥ n bibɛid, xas akken di ccetwa asemmiḍ d ameqqran di tama-yakini, la ttilin dima ideflawen deg umkan-akini. Tagi d taddart n Iger Ɛemran, anda nesɛa yiwen weḥbib, yiwen i nettɛuzzu, i ɣ-ittɛuzzun, wakini d Si Buǧemɛa Ɛelyan, ad s-nessawaḍ sslam d aḥmayan. Ma d tagi d tiɣilt tameqqrant ɛlayen s waṭas i d-yezgan sennig n At Ziki, umi qqaren Wannari. Dagi d talemmast n tɣiwant n At Ziki, ma d tagi d ttṣawer n taddart n Amekraz i d-yezgan rrif n tlemmast n tɣiwant n At Ziki. Ma d wikini d imezdaɣ n taddart n Iger Ɛemran i d-nṣewwer asmi d-neḥḍer yiwet n lweɛda i yexdem Si Buǧemɛa Ɛelyan, ad s-d-yawi, ad s-d-yerr Rebbi s lbaraka-ines. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.